Tu zingkal a Pathian thu a i kiloikhawmna diu ah ka doi ahile, Sukdam la nuam em ti hi thupi in mang leu hen ka nuam a. Tulai i gamsung bep hilo in khawvel pumpi in i poimaw pen pen chu damna ahi. Zia damna chu Pathian in mihing ama lim leh mêl pu a ei siam, Pa Pathian, Chapa Pathian, Thagau Thiangtho Pathian, ahi gual a nang taksa, lungthim, thagau nei a Lalpa'n ei siam. Zia ka taksa, ka lungthim, ka thagau a dam ding hi Lalpa'n a doi a. Ziaziakchun tuni hin zia question hi, Sukdam la nuam em ti hi Lalpa'n nang leh kei ei dong ahi. Zia hi sukdam ka hi theina dingin, sukdam ka chan theina dingin, Jehovah Rapha, hidamtu Pathian, doctor zosia doctor, Doctor Lal Jesu kiang ah kile kit i tiu ti hi tuni'n thupi i vak gen ding uh, i vak tel ahi. Tuni a Bible i pansan diu hi mun ni a hung simdok ing ka tin, a dang hi chu a poimaw dan dungzui ah Bible ah gen ding hi. A masa in Johan bung 5, châng 1 a pat in châng 10 chan sim ing ka. Zia nung ah chun Judate kût pakhat a um a, Jesu chu Jerusalem lam in a chia to a, Jerusalem ah belam kotkhâk kiang ah chun dil pakhat a um a, zia chu Hebrai pau in Bethzatha a tiu a, hul lian panga nei hi. Zia tak ah chun damlo tamtak, mitthum, kengbai leh zeng a um khawm un, tui hung kichawl awk ngâk in a um un. A châng leh zia tui chun Lalpa vansawlchâk pakhat hung kum suk in tui chu a hung chawk sek a. Zia tak chuleh bang natna nei hile le, zia tui kichawlna lak ah chawmlût masa pen pen chu a dam sek ui. Zia tak ah chun mi pakhat kum 38 damlo a la um ta'n. A lum zing chu Jesu'n a mu phat in, zia gual ah chu sawt tak um ahi tai ti a he ngal a, a kiang ah chun, Sukdam la nuam em? a ti. Damlopa chun, He pu, tui a hung kichawl awk tak le, dil a ei koilût ding kuama ka nei pua'n, ka chia kâl in midang in ei makhel man kit sek un, a ti. Jesu chun, Hung ding inla, la puanpha chu la inla chia ta'n, a ti. Thakhat in ama chu a hung dam ta'n, a puanpha chu a la, a chia tai. Zia ni chu Sabbath ni a la hi khel khel a. Zia damlo sukdam a um, zia damlo sukdam a um pa kiang ah chun, Judate, tuni hi Sabbath ahi hi ziakin, la puanpha la, la kipuakdaw hi dan ahi puai, a hung tiu a. Mun dang kha sim nalai tin, Judges, Vaihawmte bung 6-na, châng 11 a pat in châng 13 chan sim ing ka. Ziaphatchun Joas chapa Gideon chu Midiante mu lo dingin kisêl grep sukna khuk ah gehu bu vawlai kiang ah chun Lalpa vansawlchâk chu a hung a, Ophrah mun ah gangpi bul nuai ah kichu it ta'n; zia mun ah chun Abiezer inkuan ah mi Joas gam ahi. Lalpa vansawlchâk chu a hung a, a kiang ah kilâk in, Nang mihat le gâldo hangsan, Lalpa'n a hun umpi hi, a ti. Gideon in, He pu, Lalpa'n ei umpi ahi ngal leh, nang bang ding ah zia gual thilte hi ka chung ua tung thei a hem? Chuleh ka pu le ka pateu in ei gen sek uh a thilmak bawlte chu khoi ah um ahi ta? Aigupta gam ah kipat ah Lalpa ei puidok hilo a hem? a tiu kha. Tu'hin chu Lalpa'n kei uh ei pampai ta'n, Midiante khut in ei pe ta ngal a, ti'n a dawnhu a. Ziaphatchun Lalpa'n ama chu a en a, a kiang ah, La thahat lai in chia inla, Israel chu Midiante khut ah kipat in va hukdok ta'n, keima'n ka hun sawl la hi, a hun ti. Lalpa'n a thu sim chan chiat in mal ei zawpiak ta hen. I hetsa gual in gen tam ngai kei lo ah i gam hi i poimaw ma ma ziang chu damna hi ahi. Tuni hin taksa natna jat chuam chuam nei ziak a lungngai a beidong kisa tampi um ding ka gingcha. Natna jat chuam chuamte a bikin tu hun lai tak ah i buaipi pen uh COVID-19, coronavirus i ti natna nei ziak a ka thi diam, ka dam diam ti a lau ngawi ngawi a, kipla ngawi ngawi a, lungthim nuamlo a um tampi um ding ka gingcha. Zia ban ah chun dam ngal ahi vang a lungthim damlo, tuni hin nêk leh châk bang gual in ka sutua in, zia bang kâl hin ka business bang gual in a chia in ti a, ahiloleh natna ka chung a hung tung kha diam ti a lau kawm kawm a, lungging lau kawm kawm a lungthim damlo le i um ding ka taksang ahi. Langkhat lam in en kit ding hile hen, a taksa le dam, a lungthim le dam dan a um ahi vang a, a thagau damlo, a thagau kap kap zing pawl le i um ding ka taksang ahi. Ziaziakin zia point pathum, taksa natna, lungthim natna leh thagau natnate hi tuni hin bang gual ah damna chang thei ding ahiam? Tuni zia taksa natna, lungthim natna, thagau natna i neiteu zosia hi tuni hin Jehovah Rapha, hidamtu Pathian in sukdam la nuam em ti hi question ei dong ahi. Tuni zia chu nang bang gual in la dawnhu thei diam, ken bang gual in ka dawnhu diam ti hi tuni hin i vak genkhawm ding ahi. A masa i simna a, Johan i simna chun, Johan lam a i simna chun, taksa damlo, kum 38 hial damlo, Bethsaida tuikul ah damna ngâk ah a la um pa chanchin i mu. Bethsaida, Bethesda ti in Aramaic ah chun a kiti, Hebrai pau chun Bethzatha a kiti. Zia tak chu Lalpa vansawlchâk in kâl lak lak leh zia tui chung chawk phun sek in, a chawl awk phat phat leh kua hileh, bang natna nei hileh, zia tui ah a chawmlût masa pen pen chu a dam sek ua. Zia damna ngâk chun mi tampi um ahi. Zia gual in, zia hun lai ah chun damna ngâk a tampi a um lai un, mi pakhat, a min le a kigen pua, kum 38 damna ding ngâk in zia hun lep ah chun a um tai ti thu i simdok a. Zia pa hi kum bangzat ahi ta dem ti hi Bible in ama kum chet a kigen pua. A pian a pat um hile le kum 38 chu tangval pi ting tak tangval ahi inleh, tangval val kul hial hi ta ding ahi. A tangval nung ah damlo pan ahi inle a têk lam hung hi ta ding ahi, kum tam ta ma ma ding ahi. Kum 38 chu a sawt lo a bang thimna damlona jângkhun a ngâk dingin a chom lo ahi. Zia pa hi i ngaitua ahileh a lungthim le neu ta ma ma ding ginchâk a um a, ama le damdok zo ta ding a kiginchâk lona châng hi tampi um tâk ding ginchâk um ahi. Kum 38 hial damlo chu damna ngâk in a um a. Zia chu Jesu a va chia a, a va kimu phat in ama hin kum tamtak damlo um ahi ti hi a het ziakin a lungsiat ma ma a. Question a dot chu, sukdam la nuam em? ti'n a vak dong a. Ama'n sukdam ka nuam hi ti ziang hilo in, He pu, zia tui hi a hung kichawl awk phat phat le, a sukha masa sa, a chawmlût masa sa bang natna nei hile le a dam sek un. Kei hi ei koilût ding ka nei pua, kei sâng ah hat zaw mi a um a, aw, kei lût masang in mi a la lût masa sek u. Kei sâng hatlote le, zia Bible ah kizik dan chet hilo le le ama gen guat dan, a um dan tak hi chu, mi leh sa a nei u, amahaw a enkoltu ding mi a kinei u, amahaw a chawplût zaw lo le le a domlût ding mi a kinei u. Kei ka hileh vang, ka tha la hat pua ngal a, mi'n ka chawp khel zo pua, ei domlût ding mi leh sa le ka nei pua ti a kingaisia ma ma ziang in Lalpa kiang ah, Lalpa, kei chu ti hi um ka hi ti kha gen a. Lalpa'n a sûn lam chu, sûn lam kham a sa pua. Mi a nei leh a neilo chu Lalpa'n sûn lam ting a sak pua. Ama hat leh hatlo a chawp lût zaw leh zawlo chule sûn lam kham a sa pua. Lalpa'n a gen chu, la lupna kichoi inlang, la keng in lam zawt ta'n a ti ahi. Zia tak ah hin lupna kichoi ah chia khel khel ding a ti hi, nasepte lam khat a la Peter-te haw chun, sana leh dangka piak thei bangma ka nei puai, ka neisun chu Nazareth Jesu min in la keng in lam zawt ta'n, ti'n Peter-te haw'n le damlote chu a la sudam uh ahi. Zia tak ah chun lupna kichoi inlang keng in chia in ti a um puai. Nazareth Jesu min in la keng in lam zawt ta'n ti ahi. Zia tak ah vang hin Jesu'n la lupna kichoi inlang la keng in lam zawt ta'n a ti ahi. Ei kihi hen lang, ei kiang ah gen hen lang leh, Lalpa, kum 30 leh kum 8 lawm lawm zia tak ah ka lup hi, ka lupna ka choi ah ka chia thei ding ahileh, bang a ti tak ah la lum lum ding ka hi em, tawt bawl a lei ngaitua hi em, ti'n le kigen mai thei hi. Himaleh zia pa hin, aw, kum 30 leh kum 8 hial hial a lup hi sûn lam in le Lalpa'n a neisak pua. Suapi sangam ama dom lut ding a neilo hileh sûn lam dingin a sa pua. Ama a chia zaw lo leh sûn lam dingin a sa pua. Lalpa'n la lupna kichoi inlang la keng in lam zawt ta'n a ti. Ama le Lalpa thugen gingcha in a lupna kichoi in lam a zawt a chia ngal ta ahi, a hung dam ngal ta ahi. Zia tak ah lupna kichoi kiti hi poimaw ma ma in tulai gingtute hi bang a ti leh revival i nei a, i piangthak a, i halna hi bang a ti leh kisawt zo ma ma sek lo em i ti leh, i lupna i kichoidok sek pua, i lupna taisan in i thodok sek a. Aw, i piangthak phat leh le i kipûkna hi bang ahi? Nang thagau lam la din zaw lona la kipûkna chu bang hem? Ka kipûkna bang hem? Zia pen kha la mang lo in ka koi kit sek a. Zia chun, zia damlo pa in a lupna hi taisan hen lang hile, a hung mu kit phat leh, zia ka damlo ka lupna hi ti hung ngaitua kit ti tin, a nop phat phat leh, a lemchâng phat phat leh hung lum kit intin hung damlo kit ahi. Lalpa'n zia kha phal lo ziakin, la lupna kichoi inlang la keng in lam zawt ta'n, tu khel zia tak la hung lup kit talo ding ahi, kisuthiang inlang tu khel la hung lup kit talo ding ahi tina hi. Tuni'n Lalpa'n nang leh kei le revival i nei tak, i piangthak tak a, Lalpa nungzui ding kisak tak ahileh, i kipûkna ngai ma ma, i lupna ngai ma ma, kum tampi gitlo suak a sa i lupna mun ma ma i lup kit lona dingin, aw, i kipalnate haw i pawmang ah, i kipalnate haw i koimang ding hi Lalpa'n zia tak ah hin ei gen nuam ahi ti hi i mu thei a, i vak gen lang nuam ahi. Zia tak ah hin a hung sukdam ni hi Sabbath ni ahi khel khel a, a ti. Zia tak ah chun Judate haw chun a awimaw a, tuni nang la lupna la choi ah lam la zawt ziang hi thil dik ahi puai. Bang ziakin em ti leh tuni hi Sabbath ni ahi, a ti ua, thiamlo a chan uh ahi. Zia hi tulai gingtute haw lak ah le poi ma ma ziang chu, aw, hukdamna ka chan theina ding, aw, revival speaker Pathian mi mat ma mate haw a um zing lai ah, ka dan, dan i nei ziak a, kei kochuam mi ahilo ziak a, kei mi leh kei sa ahilo ziak a, ama kiang ah va chia nuam lo. Aw, dan in ei kân ziak a hukdamna chang theilo ki um ahi. Tuni hin i dante haw hin hukdamna ei chan sâng in thiamlo ei chan zaw hi. Dan kiti hi migilo â ding ah siam ahi, midikte â ding ah siam hilo ahi ziakin, tuni hin Sabbath day ahi khel khel ziakin a awimaw gual in tuni hin le nang leh kei thagau damlo tamtak hi bang ziak em ti leh i dan ziak ahi. Tuni hin i chian ding, i ngaithâk ding ah pha Pathian thu hoi tak tak min a gen lai in, ka kochuam mi, kei u kochuamte ahilo ziak a, ahiloleh ziate ahilo ziak a, doidan khel khel, ngaidan khel khel khat i nei, eima doidan khel khel ahilo ziak a, i ngailo ziak a damlona i chan kha le um thei ahi. Ziakin tuni hin la taksa a damna dingin, tuni hin a poimaw ma ma ziang chu zia kum 30 leh kum 8 lumpa, Lalpa'n la lupna kichoi inlang la keng in lam zawt ta'n a ti gual in tuni'n, Lalpa'n nang le la natna bang gual hem ka he puai. Kum 30 leh kum 8 chu lungneuna kham ahi. Kum 30 leh kum 8 chu damdaw ding ah kiginchâk chu bailam thil, thil bailam hi talo ahi, haksa ma ma hi. Himaleh Lalpa ding thil haksa hilo ahi. Tuni'n nang le natna ka he puai, cancer natna la hi mai thei, TB natna la hi mai thei, ahiloleh zeng natna la hi mai thei, ahiloleh coronavirus natna la nei hi mai thei, ka nei hi mai thei, bang natna nei hileng le beidong ah, dam zo lo ding kikoi kilungkham i leng le Lalpa'n tuni hin sukdam la nuam em tin Lalpa'n question a dong a, ei dong ahi. Lalpa, dam ka nuam hi tin, tuni hin hospital la ka chia thei pua, damdawi la ka kichawk zo pua, ahiloleh lawi leh pai leh panpi ding pha la ka nei zo pua tin suanlam ding tampi la nei thei hi. Lalpa'n zia chu suanlam ding hilo in, Lalpa'n la lupna kichoi nang leh keng in lam zawt tan tin Lalpa'n nang leh kei thupiak ahi. I lupna kichoi a keng ah lam zawt dingin tuni hin kisinsa dingin gen nuam ahi. A ban ah, Luk bung 8-na i sim kit ahile, numei kum 12 thiput nu hi, i vak ngaitua leh kum 12 thiput kiti chu, dakkal khat thiput hen lang i le le, thi ziang thei ahi zing lai in, kum 12 hial hial thiput nu hi ka ngaitua phat leh, chau le chau ma ma ta intin, Judate hun lai vang in zia gual a numei thiput lai hi thianglo hun lai ahi. Vâk le a vâkdawsak ngai pua a, an huanna in in le a lutsak ngai pua, mi lak in le a umsak ngai pua a, a men a thiput a hung kichai phat leh le, a kisuthiang sek ahi, sukthiangna bawl sek ahi. Zia nu hi kum 12 hial lawm lawm thiput ahi ta in, mualpho le kisan tin, aw, doctor zat chuam chuam a zuan a, Bible chu sim ahileh, phat lam manaw sâng in a khawk lam zaw deu deu ahi ti hi mu. Khawk deu deu a. Ziaphatchun, Lalpa hi a mai va mung ka ting, Lalpa hi va kipauchapsak ing ka tin, Lalpa hi va kikhoisak leng dam ing ka ti hilo ahi. A lungthim le neu ma ma hi ta ding ahi. Lalpa'n ei mu lo leh le ei mu lo, Lalpa mu lo kâl in a puan mong cha hi va sukha leng le dam ding ka hi ti hi kinepna nei ahi. Aw Lalpa'n, khawvel a len lai mi tampi natna zat chuam chuamte la sudamte hi, a sukdamte ka hung sudam tai a ti pakhat le umlo ahi. La ginna'n a hung damsak tai a ti ahi. Zia nu hile Lalpa puan mong hi sukha leng dam ding ka hi a ti ziakin, Lalpa puan mong a ginchâk bang bang in a va sukha. A ginchâk bang bang damna hung chang ahi. Tunin le nang mi lak ah pang zo talo, mi lak ah le mualpho hial ta. Aw, zia numeinu a lim leh mêl puak ding dan le ka ngaitua a, gawng ta ma ma intin, a mêl a pom le et tâk le hi ta pua'n a. Mi lak ah vâkdok dingin le zachâk le um ta'n tin, a ban ah midang hon a vak het ding le, zia thiput nu hi mi lak ah hung vâk ti min a ten ngawi ngawi ding le ngaitua tho in a. Himaleh, kisûm zo lo in Lalpa kiang hung zuan in, Lalpa puan mong khoi kha leng le dam ding ka hi ti a ginchâk ziakin Lalpa puan mong a hung sukha. Zia chun Lalpa'n, ka thilhitheina pawt hi tin, zia kipat chun damna a hung chang ahi. Tunin nang le la umna mun ah zia numeinu gual ah hin kum tampi, unnatural, a pangailo natna la la nei tâk ziak a, la taksa le chau ma ma zing, la lungthim le chau kisuang la ngai ngai la um ai tâk ei inle, tuni hin Lalpa mai ah kûn ding a tâk kisa talo la hi inle, tunin Lalpa puan mong khoi kha leng le dam ding ka hi ti a ginchan u gual in tunin nang leh kei le Lalpa hi lam hi khatvei hoi kit in, Lalpa lam khatvei ngak kit leng Lalpa'n nang leh kei damna ei pe ding ahi. Taksa damna hi Lalpa'n khawvel a len lai le sukdam la khat cha le la nei pua. Kengbaite, mitthumte, i Bible simna chun tamtak natna zat chuam chuamte a la sudam a, zia gual in tuni le Lalpa'n nang a hung sudam nuam ahi, sudam thei hi ti hi tuni hin i gen lang nuam ahi. Point nina chun taksa na, thagau na, lungthim natna i gen nuam ahi. A masapen in taksa natna tuni gen a, tu'hin point nina dingin lungthim natna i gen nuam ahi. Lungthim natna i gen nuam chu, i vak Bible châng simna chun Gideon chanchin i vak et ahile, a Bible i simna Joshua, Judges bung 6-na i sim ahileh, Nangma'n lei umpi ngal leh bang a ti zia gual Israel chung ah tung thei ahi em? Ka pu ka pate haw chu Juda gam ah pat in a hung pawtdaw lai un, nangma'n na la puina thusimte haw chu ka la he sek ui. Aw, thalêk ah manna na la piakte haw ka heu a, aw, thilmak la la bawlte haw, tuipi san la la kântansakte haw thu ka heu a, zia chu thu mai ahi tu'hin, keihaw ka hiu leh vang chu tu'hin mi suak leh mi sal ah tu'hin mi lau ah um ka hiu a, Midiante khut ah piakdaw um ka hi tau hilam, ti'n a gen lai in, Lalpa, la hât lai in chin ka hung umpi hi, a ti. Gideon in, Lalpa, aw, kei pen tak in bangtin mite va hukdok thei ding ka hi em? Bangtin ken Israelte va hukdok thei ding ka hi em? Israel phung ah le kei Manasse phung ah mi ka hi. Manasse phungte lak ah le a neu pen ka hi ua, a neu pen lak in le a kei hi a mi lak ah mi manmaw pen ka hi kit nalai a. Ziakin Lalpa, ken bangtin hukdok ding ka hi em ti Gideon â ding kingaisiatna, a lungthim hi kingaisia ma ma hi. Lungthim kingaisia ma ma ziang le Lalpa'n, kipan in ka hung umpi hi, hung umpi ing ka tin, Midiante khut ah pat in ka mi ka sate zosia hung hukdok ding la hi, a ti. Ziaphatin Gideon in, a chuti leh Lalpa, nangma'n lei umpi a, ka mite haw zosia hukdok ding lei ti ahi ahileh, nang hi Pathian tak la hi, ka het ding, ka het theina dingin ei la ngâk inlang, ken nang â dingin thilpiak khat va la ta di ding ka hi, ti in Gideon in a ti. A zaw phatin, Lalpa vansawlchâk in a la ngâk ding ka hi, a ti. Gideon va lût in, belamno pakhat va that in, hung hun in, a sa hung chawi in, chângbuang ephah dim khat, thawipanglo vaithum siam in, zia chu tawh a hung chawi a. A hung chawi phatin, nêk thei dang bangzat hem tawh bêl in a hung chawi a. Lalpa vansawlchâk in, ahile, la nêk thei a dang haw sia chu pun than lang, la sa hung chawi tawh, la vaithum hung chawi chu suangpi chung ah khun koi in, a ti. A zaw in Gideon in a vaithum hung chawi leh a sa hung chawi pen chu suangpi chung in a koi ta. Suangpi chung a koi phatin Lalpa vansawlchâk in a tiang a molchawi ah chun, zia sa chu a vak suk khâk ahileh, suangpi ah kipat chun mei a hung kuangdok a. Suangpi ah pat mei hung kuangdok chun, sa leh vaithumte chu a kâng mang zo ta. Ziaphatchun Gideon in, Lalpa'n ei umpi ahi ti hi a chiang a. Ziaphatchun a kihei kit leh Lalpa vansawlchâk chule a la um talo ahi. Lalpa vansawlchâk a la um talo phatin, Gideon a pauchap a, Lalpa'n a kiang in, Chia inlang, tu'hin Lalpa'n hung umpi ahi. La pa bawngchal khat leh midang bawngchal kum 7 a upa chu la'n lang, maichâm siam inlang, Baal maichâmte haw zosia leh kithoina khuamte haw zosia la suksiat ding ahi, ti in Pathian in thu a pia. A phatchun Gideon in a pa bawngchal tawh midang bawngchal kum 7 a upa chu la in a that a, zia chun maichâm siam in Lalpa dingin, a zaw in Baal hona maichâm haw zosia hung phe tha in, aw, dawi kisiamna mun haw zosia hung suchim in a um a. A zing in mihaw'n a hung het phat un, Zia hi kua bawl ahi em? ti kha hung kan tau a. Joas chapa Gideon thilbawl ahi ti a hung het phat un, aw, mihaw a hung ua, pa kiang ah chun, La chapa hi tha ding ahi. Zia gual ah hin la chapa in Baal i hona maichâmte haw zosia suksiat in a um zo ta. A ban in i Pathian biaknau i dawi khuamte haw zosia a hâlvan a suchavai zo ta. Ziaziakin la chapa Gideon hi tha ding ahi, a ti lai in, a pa in, Aw, Baal thiamnau lam ah kua kua, Baal lam ah kua kua a pang nalai ding la hi vem? Baal lam ah pang ding sia sia chu zing khua hung vak phat leh la leng ua tha um sik sek ding la hiu. Baal chu Pathian dik ahi a, Baal chu a dik ahi ahileh, Gideon in a suksiat lai ama leh ama le kiveng la hi dia pom, ama leh ama le kiveng theilo chu ama lam ah chun pang gun nalai la hi vem, ti'n a pang a. Ziaphatchun mipite haw zosia chu Gideon lam in a pang tau a. Zia mipi zosia Israel mi te haw chu Gideon lam ah pang in Midiante do dingin a hung kisinsak au ahi. A Midiante do ding a a hung kuan lai un, Gideon in Lalpa a patep kit a. Bible chun Lalpa la Pathian chu patep kin ti um zing lai in Gideon in Lalpa patep a, Lalpa lei umpi ding tak tak ahileh, tuni hin belam vun hi in mai ah koi ing ka tin le, zia in mai ka koi hi jan phat le dai a hung kiak a, mun dang ah dai kilo hial ah zia belam vun chung chau ahi kiak ahileh, nangma'n lei umpi ahi ti hechian ding ka hi, a ti. Belam vun chu a koi a, jan in zingkal khua vak phat in a vet a leh belam vun chung chau chu dai a kiak, mun dang pakhat cha kia pua. A zaw phat in Gideon in a dang khat patepna nei kit a, Lalpa, tu'hin khat vei hung gen kit nalai ing ka, tuni hin belam vun koi kit ing ka tin tu jan leh, aw, dai chu mun dang zosia kia hen lang, zia belam vun hi a kiak lo a, zia a hul ngei ngei, nangma'n lei umpi hi ding ahi ti ding ka hi, a ti. Zia gual ma chun a la um kit ahi. Gideon hi et ahileh a lungthim neu ma ma hi ta ding ahi ziakin Lalpa hileh a taksang a muang la ma ma ziang a, a maichâm haw hâl tum ahi a khan le, a sa le a vaithumte haw Lalpa vansawlchâk in a tiang khut a vak sun a, suang chung ah pat a hung kâk vam ziang lai in le, ginchâk ziang thei, taksan ziang thei ahi lai in, Gideon hin Lalpa fiana, Lalpa patepna a bawl kit nalai a, aw, belam vun in Lalpa patepna a bawl kit nalai ahi. Tuni hin Lalpa nang leh kei le Lalpa ma-âng ah, tuni hin thil dang nep leh nawi Gideon in a hung chawi nêk thei dang haw zosia chu Lalpa'n hung pun khan lang, vaithum le sa bep chu suang chung ah la hung koi ding ahi a ti gual in tuni nang leh kei in buaipi dang, nep nep dang tampi buaipite haw zosia hi paitha in, tuni hin kumtuang suangpi Lal Jesu Khrista chung ah hin i maichâm ngat thak kit hitin u. Lal Jesu Khrista kiling ngailo kumtuang suangpi ah hin i ginna ngat thak kit hitin u hile hen. Zia chu Lalpa ding ah pom tâk ahi. Thil dang neu neu haw Lalpa'n bangma ding a ti puai. Lalpa ding a manlu chu, aw, hinna pen pen vaithum chu Lalpa'n a pom piak a, aw, hinna pen pen sa poimaw tak a siam pen chu Lalpa'n a pom piak a, zia chu Lalpa dingin gimnamtui in hâlvam in a um ta hi. Zia gual in tuni nang leh kei le Lalpa â ding a kumtuang suangpi Lal Jesu Khrista chung ah ginna ka ngat a, Lal Jesu Khrista kiang ah kithoina hing leh thiangtho chu ka ngat phat ahileh Lalpa ding ah pom tâk hung hi ding ka hi. Zia gual in tuni nang le Gideon in Lalpa umpina het nung in le, vêl tam Lalpa hi, Lalpa nangma'n lei umpi tak tak hileh khuti ding kha ti ding ti hi a gen gual in tuni in le, nang le Lalpa umpina la chan nung, testimony lopi tak tak la gen nung, testimony lopi tak tak ka gen nung ah, Lalpa hi a la taksang kit zo talo, Lalpa lei umpi tak tak hileh bang ziak ah ka chung ah zia gual tung ahi dem ti a i kisuan la kit hun châng le um mai thei. Lalpa nangma'n lei umpi tak tak ahi nem ti a Lalpa question i dot châng le um mai thei hi. Ziaziakin tuni tâk in Gideon in vêl thum vêl li lam Lalpa patep gual in tuni'n Lalpa la la ginna a la nungtawl kha la hi tâk in le, tuni in Gideon Pathian chu nangma Pathian ahi, Gideon Pathian chu keima Pathian ahi. Tuni hin Lalpa hung umpi ding ka hi, chia in hâtna hung pe ding ka hi, Midiante chu la khut ah hung pedok ding ka hi, a ti. Zia chun a lungthim dam ma ma ta ding ahi. A zaw in a mi a sate tawh gâl bawl ding a chia phat un Pathian in Gideon kiang in thu hung gen kit a, Gideon, aw la mi la sate a tam talo a tu'hin, zia haw tawh gâl va bawl leh chun dan khat to leh keima thahatna ka zaw ahi ti khan la, ziaziakin tuni hin la mite haw zosia kiang ah chun chia inlang tuni hin gâl bawlna ding a lau kua kua la um em? A lau zosia kile kit un ti thu pen a ti. Gideon in zia gâl bawlna chun a lau zosia kinungle kit un ti a thu a piak lai in, mi 22000te haw kinungle kit tau a. Mi 22000 kinungle phat un mi 10000 bep a um tau a. Mi 10000 bep um phat in Lalpa'n a en a, Aw Gideon, mi a tam talo nalai hi, chia suk inlang lui dung ah khun la mite pui suk inlang, tui a dawnnau khun khen inlang, kua hile gancha gual a tui a chip thaw haw zosia, a khup ding a tui chip thaw haw zosia chu in lam ah la le sawl kit ding, kuale a khut a tui la a, a vak dawn thaw haw chau chu la gâldong ah chia thei ding ahi, a ti. A lui dung ah Gideon in a vak khen kit phat in, sepai 300 bep chu um ta. Zia sepai 300te haw mangcha chun Lalpa'n a lopina musak a, Gideon in gâl a zo ahi. Midiante zo dingin Lalpa'n sepai tam a mamaw pua. Lalpa'n Gideon a matchâk nuamna hin sepai tampi a mamaw lo ahi. Tunin nang leh kei in population i buaipi ma ma a, tawm khâk ding, mi nung phâk lo khâk ding i lau ma ma hi. Mi thutak, mi 32,000 lak ah chun mi 300 bep hi Lalpa'n a têldaw ahi. Lalpa hi population a buai ngailo, Lalpa hi number a buai ngailo Pathian ahi. Johan bung 6 lam i sim ai leh Jesu'n nungzuite mi tamtak, mi 5000te haw a la vâk va a, mi 5000te haw'n a nung a zui dup dup ua, mi tamtak in Jesu nung a la zui lai un, Jesu'n sermon a hung bawlna chun, ka thisan hi dei on ding tak tak ahi, ka taksa hi nêk ding tak tak ahi ti phat un, mite haw'n zia pa hi zui zui leh a taksa hi nêksak guai, a thisan hi dawnsak guai ti in a jam mangsan ngam tau a. A jam mangsan zaw phat un, nungzui 12te bep a um tau a. Nungzui 12te bep a um lai un, Jesu'n Peterte haw kiang ah chun, nanghaw le chia mang na nuam nalai u em? Chia mang nalai un a ti ahi. Mi 5000 pat a, a dang sia sia'n Jesu jam mangsan zo ta. Nungzui 12 bep a um lai in le, Lalpa'n khawk a sa pua, la jam mang nuam le nanghaw le jam mang nalai un, ti'n phalna a pe nalai. Lalpa hi population a buai ngailo ahi. Lalpa hin tawm leh tam hi a buaipi ngailo ahi. Peter in, Lalpa, nang ah chun kumtuang hinna um a, nang lo ah chun keihaw khoi ah chia ding ka hi vem? Nang tilo chiana ding dang ka nei puai, a ti'n. Zia haw cha chu ahi Lalpa'n a doi. Tunin mi tak tak, Lalpa lungthim na ti tak tak a zuite hi Lalpa'n sudam nuam, Lalpa'n umpi nuam ahi. Tuni hin mi 32,000 lak in 300 bep Lalpa'n Midiante zo dingin a mangcha. Mi 5000 Jesu'n a vâk vana lak in mi 5000 a nung a zui hup hup lai un, Jesu kam khat gen ziakin, a taksa leh thisan nêk ding leh dawn ding thu a gen ziakin mi tampi'n a jam mangsan ngam tau a. A jam mangsan nung un Jesu'n, nanghaw le la jam mang nuam nalai em ti'n phalna pe nalai hi. Tunin le la insung mi la ngai chiang a, la loi la paite'n a hung jamsan le hi ta mai thei hi, ei jamsan le hi ta mai thei hi. Nang tawm kisa ta ma ma, haksa sa ma ma la hi in le tuni hin, Lalpa'n a tam leh a tawm hi khawksa hilo ahi. Tunin Lalpa'n nang ginna, kei ginna, ginna Lalpa ka kingak kha Lalpa'n doi ahi. Ziakin Gideon lungthim neu ngawi ngawi a um pa chu, a lungthim Lalpa'n damna pe, zawna pe ahi. Tunin le nang, COVID-19 pan, zia natna, coronavirus la natna la la vei khâk ziak a, dam zo talo ding kingaitua lungthim neu ngawi ngawi lo kha le hi mai thei ahi. Ahilo ahile, la insung mite le hospital a um a, bang a tina diam ti a lungthim neu ngawi ngawi a, kisuang la ngawi ngawi a, lungthim neu ngawi ngawi um kha le la hi mai thei hi tunin. Ka hi mai thei hi. Ahilole, mi nei dan le ka nei zo pua, mi nêk bang mi dawn bang le ka nêk ka dawn zo puai, mi sil mi chên bang ka sil ka chêng zo puai, ahilole ka suapi ka sanggam le ka tawm uen, mi zat le ka pha puai ti'n la lungthim a neu le hi mai thei ahi. Himaleh Gideon le kokhuk sung a thi ngâk a, mi grep sungna kokhuk a um pa chu Lalpa'n, Gideon, nang sepai hat leh hangsan, a ti gual in tunin, nang lungneu ngawi ngawi la um ahi lai in le Lalpa'n, nang sepai hat leh hangsan hung ti ahi Lalpa'n. Tunin Lalpa'n nang a hung umpi ahi. Sepai hat leh hangsan, ti'n Lalpa'n nang a hung til khau ahi. Lalpa'n la lungthim damna hung pe nuam ahi. Taksa damna piak mai hilo in, la lungthim le Lalpa'n a sudam nuam ahi. Natna tamtak hi lungthim ah kipan ahi. Scientist ten mihing natna hi, natna tak hi 1% in 99% in lungthim natna kipan ahi a ti ui. Ziakin tuni hin Lalpa'n damna, Lalpa'n launa thagau ei pe ngai pua'n. Lalpa'n hetkhen theina leh hepina thagau ei piak ahi. Lalpa'n ei umpi hi ti hekhen thei dingin tuni hin Lalpa'n na kiang in thu a hung gen ahi. A pathumna ding ah chun thagau damna. Zia thagau damna i genna ding ah hin, Matthew bung 19 châng 16 a 24na chu sim ahileh, tangval mihaupa, mihausapa'n Lalpa kiang ah hukdamna a va hawl a. Mihausapa chun Lalpa kiang ah, Lalpa, hukdam ah ka um theina ding bang hem ka bawl ding, ti a va dot lai in, Lalpa'n, dan thu ah bang kizik ahi la he pua hem, a ti lai in, ama chun, bang dan thu ah kizik pen em, bang pen em dan ti leh, gucha kin, angkawm kin, tualthat kin, ti haw dan a gen lai in, zia mihausapa in, zia haw zosia chu ka neu lai ah pat ah ka la zawsa ahi tai, a ti. Dan thu zaw kim hi kumtuang hinna muna ding hileh, zia pa hi kumtuang hinna mu ding hita ahi. Dan thu hi kumtuang hinna muna ding ahi puai. Biakin kai hi kumtuang hinna muna le ahi pua. Bible thu het tam hi kumtuang hinna muna le ahi puai. Ziaphatin Lalpa'n thil khat la ban a lai hi, chia inlang, la nei zosia zuak inlang, meithai chagate kiang in va hawm piak inlang, hung kile kit inlang ka nung ei zui ta'n, a ti. Ziaphatchun mihausapa hin, aw, nei tamtak nei ziakin a zuak ngam pua, Lalpa kilep mangsan tai ti Bible in i mu ahi. Hausakna lam in le en tiam u, mi hausa ma ma hi. Nei leh lam, in leh lo leh a tasam puai, sum leh pai leh bangma tâksap a nei puai. Zia mai chuleh mi pha ma ma, mi hausa ma ma hi ngal, mi pha ma ma ziang dan haw le zo kim sap ahi. Soisel ding mi dan zo kim ahi. Himaleh kumtuang hinna nei ding hawl in a vâkna lai ahi. Tunin le kumtuang hinna ka nei theina dingin nang bang a hem la poimaw, ken bang hem ka poimaw? La nei zosia zuak inlang a ti hi, zia tak ah hin la nei zosia ti hi bang a nei a zuak ding ahi diam? A in leh lo hung zuak inlang, la sana la dangka hung zuak inlang a ti ahi diam? Zia haw zosia sâng ah Lalpa'n la nei zosia hung zuak inlang a ti pen hi, mihing ah hin nang ah um chu bang ahi em? Aw, ka nei chu, aw, chapona ka nei a, lungthim siatna ka nei a, tualtha nuamna ka nei a, hausak nuamna, enna ka nei a, zia haw thil phalo ka lungthim a umte haw zosia mihing in i nei ahi. Kihausa ma ma ziang ahi. Tuni hin, aw, la nei la namte haw zosia hi tunin zuak gual ah chun, aw, thil phalo la lungthim a um, nang ah thil phalo umte haw chu zuak gual chun kuama kiang la zuak le zuak thei pua'n a, kuama'n le bangma di ti pua'n chu chawk le hung chawkpiak pua'n a. Himaleh Lalpa tuni hin la nei zosia zuak inlang, Lalpa kiang ah kile kit dingin, zia dan thu haw, ahilo ahileh nei leh lam, sum leh pai suan lam, sum leh pai kisuanna i neite, in leh lo kisuanna i neite, suapi sanggam, ahilo mi, milian milal ka nei hi ti kisuanna i neite haw hi, zia haw hi bangmacha ahi puai. Zia mi hausapa'n le lungkham ngai ngai in Lalpa kiang ah kumtuang hinna a hawl gual in, tuni hin zia kumtuang hinna a hawl dingin a damna ding tak tak chu a lungthim damna ding, zia pa hin a thagau dam tak takna dingin a nei a lam a zuak ngai ahi. Tuni nang le la thagau a dam tak takna dingin, ka thagau a dam tak takna dingin, aw, ka nei leh ka lam zosia, kei a um thil phalo haw zosia ka pai mang a, Lalpa kiang lam ka va zui kit a, Lalpa nung ka zui phat leh, Lalpa nungzui ti hi, aw, a nung nung a va chia pen khuilo, ama bawl bang bawl a, ama nêk bang ne a, ama ngaitua bang ngaitua Lalpa nungzuina ahi. Tunin Lalpa nung chu practical taksa zui ding hile hen tuni hin ama mu phâk in le a pua zui phâk le talo ahi. Ziakin a thupiakte Jesu'n a hem a gen, lei hepiu leh ka thupiak la zawm ding uh ahi. Jesu Khrista hepitu la hi a, Jesu Khrista hepitu ka hi a, Jesu Khrista Khrista ngaina ka hi ahileh Jesu Khrista thupiak hi ka zawm ding ahi. Tunin la nêk, la dawn, la umchan, la khanchan, la chawnchante, ka chawnchante zosia hi Lalpa doidan tawh kituak ahi na em? Ziakin nang ah um thilphalo haw zosia, la nei haw zosia chu zuak inlang, zia zosia chu sumang inlang, Lalpa nungzui dingin Lalpa'n tunin nang leh kei ei chial thak kit ahi. Ziakin tunin taksa damna dingin, lungthim damna dingin, thagau damna dingin, tuni hin nang la nei zosia la zuak ah Lalpa nung la zui kit hi, tuni hin nang â ding ah damna hi ti hi i gen nuam ahi. A tawpna dingin, tuni hin Pathian kiang ah damna dingin maljawlna tawh piakna pauchapna le ka nei nuam a. Ziakin ka hun khâkna dingin tuni hin, nang bang taksa natna nei la hi em ka he puai. Tunin nang bang lungthim natna la nei em ka he puai. Tunin nang bang thagau natna la nei em ka he puai. La natnate haw zosia chu Lalpa'n a mu a he suak ahi. Tuni hin Lalpa ding ah haksa talua a um puai. Ginna ah Lalpa âng la hung zot ngam ahileh Lalpa'n damna hung pe ding ahi. Tuni hin zia sermon a la ngaithate haw zosia hin Pathian zana in, tunin la awm chung chiat ah la khut a la ngan lang, ginna in la natnate haw chu Pathian sudam ding ti ginna in a la claim inlang, Lalpa'n damna hung pe ding ahi. Nang â dingin tuni hin Lalpa'n sukdam la nuam em ti hi question hung dong ahi. Lalpa, sukdam ka nuam hi. Lalpa, ei sudam in. Lalpa, ka taksa natnate haw zosia, nangma'n kum 38 damlo pa la sukdam gual in, aw, nangma'n kum 12 thi puan nu la sukdam gual in, Lalpa, ka taksa natna hi bang gual natna hile ei sudam in, ti'n Lalpa kiang ah la kilan dingin, la natnate chu Lalpa kiang ah pedok dingin ka hung chial nuam ahi. Panina, la lungthim natna, tuni hin i gen ta gual in, aw, mi nei bang la nei zaw lo ziak ah, ahiloleh natna satna la tuak ziak ah lungthim na ngawi ngawi ah, la nu la chân tâk ziak ah, la pa la chân tâk ziak ah, la zi la cha la ngai ma ma la chân tâk ziak ah lungthim na ngawi ngawi ah, gual phala ngawi ngawi la um ahi tak inle, tuni hin Lalpa'n Gideon kiang ah sepai hat leh hangsan a ti gual in, tunin Lalpa, nang hangsan, sepai hat leh hangsan la hi, hung umpi ding ka hi, gâlzawna hung pe ding ka hi, Midiante hung zawsak ding ka hi ti gual in Lalpa'n tunin la la ma ma, la lungla ma ma, ahiloleh la mualphopi ma ma zing haw zosia chu Lalpa'n zawna hung pe dingin tunin Lalpa a kimansa in Lalpa'n nang a hung ngâk ahi. A pathumna, aw, thagau damna, piangthak lo la hi nâk lai a, tuni hin la piangthakna kichian nailo la hi ahile le, tuni hin Lalpa'n a kiang lam bêl kit dingin, tuni hin la nei la lam zosia zuak a, nang ah um thilphalo haw zosia sumang ah, zuak mang ah, Lalpa nungzui thak kit dingin tuni hin Lalpa min in i kichial nuam ahi. Tuni hin, tuni gen tâk gual in nang â ding ah maljawlna dot piakna pauchapna nei nuam ka hi ziakin, ngaithatute zosia'n la awm chung un khut ngau inlang, la poimaw bang dungzui chet, la lungthim un Pathian kiang ah kilatna nei dingin pauchapna a ging in hung nei ding ka hi. Pauchapna nei tiu. Hallelujah, hallelujah. Ka Pau Pathian, lei leh van leh sung a um zosia siam a la ka hinnau, ka damnau ka Pathian, tunin la thudot poimaw ma ma a chu sukdam la nuam em ti hi tunin ka gam sung ua dam pua, taksa natna ka nei uh ahi, lungthim natna'n ka dim uh ahi, thagau natna'n ka dim uh ahi. Lalpa, damna chamkim, nang Jehovah Rapha hi damtu Pathian la hina'n tunin damlote haw zosia tunin la sukdam dingin la khut in ka hung mopsak ahi. Tunin ginna a, a awm chung ah khut ngatte haw zosia Lalpa tunin la thilbawltheina a chung in hung ngan nangma'n damna la piak dingin la malsawmna ka dot piak ahi. Pau Pathian hepina dim tunin, aw, lungngaite haw zosia tuni hin Lalpa, nu a pa ngai chân tâk ziak a, a zi a cha ngai, a pasal ahiloleh insung mi ngaite a chân tâk ziak a, aw, lungngai ma ma, ahiloleh nei leh lam a chân tâk ziak a lungngai ma ma, lungthim neu ma ma, kisin ngawi ngawi a kap ngawi ngawite, Gideon la lawmpi a, aw Gideon, nang sepai hat leh hangsan la ti gual in Lalpa tunin nangma'n la umpina tunin puangdok kit inlang, aw nang Jehovah Shalom, aw chamna Pathian, lungthim muanna Pathian la hi ziakin tunin Jehovah Shalom na hina tunin ka chung chung ah sulang inlang, lungngaite kiang ah chamna ei pe inlang, aw, kipâkna ei pe dingin Lalpa, tuni'n nang ka hung chial kit ahi. Hallelujah, ka Pathian, tuni hin nangma bangkim hesuaktu, musuaktu ka Pathian la hi. Jehovah Jireh, ka poimaw hun a hung kilâk sek ka Pathian la hi ziakin, ka poimaw dan uh kibang pua'n a, taksa natna neite haw zosia chung ah Lalpa nangma'n taksa la thilhitheina, taksa damna pe dingin lopina ka dot piak uh. Lungthim natna neite haw zosia le Lalpa tuni hin nangma'n thamuanna pe inlang, aw Lalpa, thagau damlote haw zosia tuni hin la hukdamna musak kit inlang Lalpa, tuni hin damna chamkim nang ah um. Aw Jehovah Rapha, hidamtu Pathian, doctor zosia doctor Pathian, doctor zosia doctor Lal Jesu, nangma kengbul ka hung bêl ahi. Tuni hin Lalpa, damlote â dingin damna i theina dingin la thu mun tam tak ah la malsawmsa leh, tuni la suak mun tam tak ah lei la matsa tuni'n a thak in zia media tungtawn ah, media a pat ah Lalpa, malsawmna ka dotte, ngaithatute leh Lalpa, la ma hung kunte zosia dingin damna dingin la khut in ka hung lân kit ahi. Mihing ka hina ziak a la doilo bang ka bawl khâk, ka sak khâk, ka gen khâk leh la ngaidamna ka don a, la lopina ka gen khâk sung ka chan chiat ei maljawl piak in ti in, ei ngaina ma ma chan ei tan ka Lalpa Jesu min in ka don ahi. Amen. Chronicle nina bung 7 châng 14. Ka min pu ka mite a hung kingaitawm ua, a hung pauchap ua, ka mêl a hung hawl ua, a nunsiatnau a hung haisan phat ua leh, van ah kipat in hun ngaithâk ka tin, a gitlonau ngaidam in, a gam uh hidam ding ka hi, Lalpa'n a ti.